Елордада тәуелсіздік пен болашаққа ұранмен 12-ші қалалық Дельфи ойындарының ашылу рәсімі өтті. Дәстүрлі додаға еліміздің әр түкпірінен 300-ге жуық өнерпаз қатысуда. Дүбірге толы байқау 14 аталым және 18 санаттан тұрады. Оған жаңадан қосылған ишара мен ән айту сынағы да бар. Салтанат Серкебаева сайысқа эстрадалық вокал аталымы бойынша бақ сынаспақ. Қазір мен сахнада екі түрлі ән орындаймын. Украин тіліндегі бір ән және де өзіміздің батыр қызымыз Әлия туралы әнді шырқайтын боламын. Жалпы байқауға деген дайындығым жақсы. Қарсыластарыма сәттілік тілеймін.